нашего народа, передать современному подрасту. Майдан даласындағы жауынгерлік ерлік оны өскелең ұрпақ санасына сіңіру мақсатында ашылып отыр. Ну не разрешают закупать. Музей ұжымы тек қана Мәлік Ғабдуллин тұлғасымен ғана айналысып қоймай, жерлестеріміздің кешегі Сұрапыл соғысқа қатысқан майдангер ақсақалдардың мұраларын жинақтаумен, олар туралы деректерді зерттеп, зерделеумен айналысып келе жатыр. Соның бір саласы мынау майдангерлер мұрасын жинақтау. Сол көп жылдан бері біздің қорымызда жиналған майдангерлер мұрасын паш етуді көптен ойға алып жүретінбіз.